Nyob zoo yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub tim 18 lub 11 hlis ntuj xyoo 2020, twb ze ze peb Hmoob lub me paj tsiab peb caug los txog ze zus lawm yom. Hnub no tsis muaj dab tsi, kuv xav txog kuv yawg Xaiv Kaub Yaj ib zaj dab neeg. Hnub no yuav txog peb caug es kuv muab zaj dab neeg no coj los hais rau no rau peb sawv daws tau mloog, tau zov xwm kab zov hmo tej no ib tsoom Hmoob sawv daws, txawm kuv hais txog li cas los sawv daws lam mloog. Zaj dab neeg no hais tawm ntawm kuv tus yawg Xaiv Kaub tau tag neej txoj sia lawm tiam sis puag thaum kuv txawm me nyuam yaus. Ces kuv yawg Xaiv Kaub muab hais rau kuv mloog, piav nws tus kheej kuv tseem nco qab txog hnub no es hnub no kuv muab hais rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem thiab txog thaum paj tsiab peb caug nej ho coj mus mloog zov xwm kab kom lub hmo txhob ntev na. Puag thaum ub ces peb muaj ib tug txiv yawg hu ua Xaiv Kaub Yaj. Ces peb nyob puag nraum Nyab Laj teb lub zos Hib Kuab Hib Yam. Ces kuv yawg Xaiv Kaub thiab kuv txiv lawv coj peb puag nraum lub zos Hib Kuab Hib Yam Nyab Laj teb. Peb tsiv teb tsaws chaw los nyob puag nraum lub teb chaws Nplog, nyob rau sab teb chaws lawv hais tias thab tam poov mais hib thauj hib yam thais thob naj pis no na, tej laus hais. Ces mam los yug peb rau sab teb chaws thab tam poov mais hib thauj hib yam thais thob naj pis puag tim poov ntxhw, tej laus hais li ntawd xwb kuv twb tsis nco qab thiab. Ces thaum ntawd kuv txawm me me, ces kuv txiv yawg Xaiv Kaub zov kuv ib ci ncuav peb caug noj zov ntawm ntug cub. Ces kuv txiv yawg Xaiv Kaub tias, Me tub, koj tsis paub, tsaib no ces txog niag caij no tiag, niag caij khawb khawb qos no ces koj tseem me me koj tsis paub, kuv mus khawb qos txog puag tom teb ces tom hav qos na, khawb khawb tau ib kawg qos txog ntawd ua cas kuv sab sab tag zog kuv ncaws ntuj ntis yuav tsaug zog. Ces zoo li sub laum laum kuv ces kuv ncaws ntis ncaws ntis tias, nkees tag npaum no ces kuv lam ib ntawm lub niag hauv paus ntoo muaj duab ntxoov ntxoo dog dig no ces kuv lam ib nyuag khooj no seb ua cas yuav tsaug zog tag npaum no. Ces kuv txiv yawg Xaiv Kaub nws tseem ib nyuag qi muag khooj ntawm tsob niag ntsuag ntoo, ua cas nws kuj tsis yog npau suav thiab yom, nws yog toog ua cas hnov cov me nyuam yaus mas tham mas li loov li loov li loov taug kev nrad los, los ze zuj zus ze zuj zus ces yawg tseem hnov hais cov lus no ntag lauj, ib leeg kwv ib re niag nroj thiab. Ces cov ntawd tsis yog poj ntxoog ntag ces txiv yawg kuj tsis yog tsaug zog thiab ua niag qhov muag tawv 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 nti tsis tau tiam sis tsis yog lub pob ntseg mas yeej tseem hnov ntag. Ces cov poj ntxoog txawm sib tham li no lauj, tham tias, hnov ua li ua loov los ze zuj zus ces yawg tseem hnov no tias, Ceb ceb ceb, xu peb yaus tu li los coob pus cov, cov neeb neeg xav tias ho nees tsab los pus tsa ntseb, sab yaj sab yaus nej puas yuav kaus vej kaus vos no ces txiv yawg ua qhov muag qaib tawv tawv ntsia ntuj, ob niag poj ntxoog ib leeg tuav lub niag nceb mas ob niag nceb coj los sib khawb, sib khawb no ntag. Ceb ceb ceb, xu peb yaus tu li los coob pus cov, cov neeb neeg xav tias ho nees tsab los pus tsa ntseb, sab yaj sab yaus nej puas yuav kaus vej kaus vos. Ob niag nceb mas sib khawb sib khawb sib khawb no, los ze zuj zus ze zuj ces pom dheev yawg ntag lauj. Yawg, ua xav nug koj na, nim no txoj kev mus qhov nram mus teej mus yuaj mus qhov twg mus lawm os? Txiv xav, mus teej mus yuaj yog dab tsi ne? Tiam sis qhov tiag tiag mas poj ntxoog lo lus tias mus teej mus yuaj no, muab txhais no tias yawg, txoj kev yuav mus nram qha kawj qha muaj yog mus qhov twg no na yom. Yawg tias, mus teej mus yuaj kuv tsis paub thiab, tiam sis yuav mus qab teb ces mus txoj kev nqis hav no nrad, mus nim no qaum teb ces mus txoj no pem lawm los. Ces ib ntsis tseem las log tuaj sab nrad, txav zeg zog, yawg, Yawg Poj Ntxoog los kwv ib re niag nplooj qhib nco ob nkhib no roos taub hau no. Yawg, nim no peb yuav mus los nram Mos Teeb mus yuav, es daim plev peb tus txiv yawg sab sab es peb yuav coj los pw tim niag qaum hav dej. Nim no xav thov koj, koj ib tug txawj neeb txawj khawv koob ntau yam, tag kis koj pab mus lwm sub rau peb yawg peb thiaj mus tau. Ces peb yawg Xaiv Kaub no neeg txawj ub txawj no tiag lauj, yawg Xaiv Kaub nws siab zoo thiab na. Ces teb Poj Ntxoog lus tias ua li los ua li mas, es nyob qhov twg plig no tos kuv. Ces Poj Ntxoog teb tias, ib pliag peb mam los tos koj, los thaum twg koj yeej paub xwb lauj. Ces yawg txawm los tsev na. Los noj hmo tag yawg pw ces ua cas zej zog niam pog Xaiv Kaub lawv tsaug zog tag, cov tub cov nyab tsaug zog tag, pab niag poj ntxoog rov qab los lauj. Pab niag poj ntxoog rov qab los ces los coj yawg ces yawg sawv niag ua yog toog lawm lauj, niag dub dab ntub lawm lauj. Ces peb yawg Xaiv Kaub mus txog puag tim qaum hav dej ne, ces hav dej mas txheej laus thaum mas lawv khawb pas dej thiab lawv tuam cai dej haus tim hauv hav xwb ces txog ntua ntawm qaum hav dej pem toj zog ntub. Poj ntxoog muab ib daim niag pam liab npog niag tsov yav pem, tshuav yav niag nrad, niag tsov mas ntsaj heev, niag ko taw caws zog zog cuag ko taw npua vom. Ces lawv dam kiag tau ib re tauj los rau txiv yawg. Txiv yawg muab lwm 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 tag ces niag tsov mas ntsaj ua mloog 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 xwb. Ces poj ntxoog ces tes khob khob, yawg yawg yawg, koj txhob ntsaj nrov nrov tsam tus txiv yawg no txaj muag rau koj. Ces niag tsov rov qab pw twj ywm lawm. Yawg lub ncauj lam tsis hais li cas los lub siab ces tshee nag, lam ua txuj lwm lwm tag, pab niag poj ntxoog ho xa yawg los tsev. Pab niag poj ntxoog muab rau ib tug niag qaib rau yawg nqa, txiv yawg, koj nqa tus qaib no roos koj, koj txhob hloov tes kiag na koj thiaj tau. Ces poj ntxoog xa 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 yawg los, nim no txog ntawm qhov rooj ces poj ntxoog hais tias, yawg, wb xa koj txog txij no los es koj txhob hloov tes tus qaib no ces koj thiaj tau nawb. Thiab kuv qhia rau koj yawg, peb lub teb chaws Nplog no ces puag thaum ub na, nim no peb nyob puag pem hauv Moos Nyaj, lub niag pob zeb kho siab pem teb Ankis. Es peb ces niaj hnub los nyob saum lub niag pob zeb pem teb Ankis pem hauv Moos Nyaj hauv Naj Mub na, mas yawg lawv mas los ua ua si tej me qab pob zeb qaum pob zeb luag luag, yog leej twg tuaj txog saud twg hais kwv txhiaj thiab twg twg qwv mlooj ces yog lawv txaus siab los nrog peb nyob ces peb los coj laib no ces, o, yawg mam xav zoj ua cas nim no pem hauv Moos Nyaj mas ua niag roob pob zeb pem teb Ankis hauv Naj Mub pem. Ua cas niag roob pob zeb ntawd thaum ub mas neeg mus txog saud mas neeg tab seev, neeg seev thiab hais kwv txhiaj los txog mas neeg tuag muaj mob thiab poj ntxoog tab coj lawm. Tej qab pob zeb qaum pob zeb mas tsov mas los tshia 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 tshia, plaub mas hle dab vog. O, txiv yawg mam xav txog qhov ntawd lauj, ces ob niag poj ntxoog rov qab hais ntxiv tias, txiv yawg, es qhia rau koj tias tag nrho peb lub teb chaws Nplog no ces tsob niag ntoo roos kom nej txhob pom peb cov poj ntxoog ces nyob pem hauv Moos Nyaj, tsob niag qhib pem xwb. Tag nrho lub cov poj ntxoog nyob teb chaws Nplog no ces los mus lov tsob niag ntoo qhib pem xwb. Ces yawg ntsia peb niag pom ntxoog no ntuj, ntoo rawv peb tes niag nplooj qhib ncau ob ceg no. Ces peb cov nplooj no peb tsis tso tseg li os yawg os. Peb ces peb yeej mus lov puag nim no pem hauv Naj Mub xwb nawb. No ces es wb nrog koj tham li no xwb os, wb rov qab lawm na yawg, es ua koj tsaug. Ob niag poj ntxoog tig hlo rov lawm ces yawg mam tsim tus niag kawm kws meej meej pem li no lauj, ces yawg sab niag tes no ces tuav rawv tus niag ncuab. Tuav rawv tus niag ncuab ces yawg mam qw tawg ntho tias, lawv sawv, sawv. Ua cas na? Cov niam sawv vig voog los tias, ua cas koj mus dab tsi koj qw tawg ntho li koj na? Poj ntxoog coj kuv os no ces ntuj, niam pog lawv ho rov ntshai thiab lauj. Qhib rooj na. Ces thaum ntawd ces txiv yawg mam tig ntshai ces tshee qhov quav tsis muaj ib tshuaj khib los tej laus hais ho. pob lub tawm ces ntshe yog muab kua txob tso rau ces ntshe tshee tshee quaj quaj kua txob twb mos nyog. Mas nkag txog ces nqa tus yawg Ncuab rau lawv saib ces mas tham, Cas nej yog tsaug zog tas npaum, poj ntxoog twb los coj kuv mus lwm sub rau tsov tim hauv hav dej tiag lawm, kuv cia sawv niag yog toog lawm os. Txhob dag dag li koj mas. Dag niag, lawv muab tus qaib rau kuv tus no ne. Mas saib ntawm yawg sab tes yawg tsis hloov tes ces nim no yog tus niag Ncuab. Ces tej laus tias yog yus hloov tes lawm ces dag niag nplooj suab xwb na. Yog koj tsis hloov tes ces yog tus niag Ncuab ntag ces txiv yawg Xaiv Kaub nqa tau los txog. Puas muaj tiag li ntawd? Tsis muaj tiag, tus Ncuab no ne kuv ntes qhov twg los mas. Yog niag Ncuab ces ciaj nti plhij plhawj tiag tiag thiab lauj. Ces lawv pw kaj ntug ces lawv mam li mus xauj tim hauv hav dej ntub, tsov lawm hneev ntsiab ntso ces nim no yoov ya ntog nqeeg tsw pom ntxiag ho poj ntxoog ces muab cov niag nplooj so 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 ntshav pov pawg lug cuag nim no dab tsi rau ntawm tej cuag cov niag ntawv so quav. Ces txiv yawg lawv mas tias puas muaj tiag, muaj tiag lauj. Ces txiv yawg thiaj tias peb sim mus saib lawm pem hauv Moos Nyaj seb poj ntxoog qhia kuv li ntawd puas muaj. Ces txiv yawg Xaiv Kaub thiab kuv txiv thiab lawv mam li coj dev kwv phom mus plob ua npej mus plob ces mus txog pem teb av nkig pem hauv Moos Nyaj roob pob zeb kho siab hauv Naj Mub. Ces mus txog lub pob zeb na, tsov ces niaj hnub los tshia tshia qab pob zeb, plaub tsov los txaij vog daj vog ho saum pob zeb ces neeg ces nyob nyob du lug tiam sis teb chaws ntawd neeg twb mus tsis txog. Ces tej laus thiaj ntuj, yog tsis caiv leej twg tuaj txog thaj chaw no, tseem ho tuaj seev thiab tuaj qwv nplauj ces ntshe poj ntxoog yuav coj mus, poj ntxoog yuav mus liab qab mus nyoos li os. Ces poj ntxoog twb qhia qhov rau yawg, yawg lawv mus ntawd pem toj zog, pem lub nyuam ntxov roob lub nyuam ntxwg roob. Ces yawg mus saib tsob ntoo qhib poj ntxoog qhia yawg na ntuj, cov poj ntxoog lub ntiaj teb no ces mus dam los mus roos nws tus kheej rau qhov txhia chaw ces dam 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 cov ceg ntoo ces koog kaws npaum daim lob zes. Ho cov nim no nplooj qhib ceg qhib cov ncau ob ceg ces poj ntxoog ces yuav muab dam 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 koog kaws. Ces txiv yawg lawv mam mus pom tsob ntoo ntawd ces nim no yog poj ntxoog qhia txiv muaj li ntawd. Ces txiv rov qab los txog, pom tsob ntoo poj ntxoog hais na. Kuv tseem hais tias txiv yawg, yog li koj coj kuv mus kom kuv pom thiab lwm hnub kuv mus lov los mus kuv nrog hluas nkauj pw no. Txiv yawg tias lwm hnub koj loj tso mas. Hais kuv ces tsis nco qab ob xyoo tom qab ces kuv txiv yawg Xaiv Kaub no ces tag lub neej txoj sia mus lawm ces kuv twb tsis nco qab pom tsob ntoo thiab ces yog dab neeg no tag li no ib tsoom phooj ywg na. Dab neeg mas muaj tiag tiag li kuv yawg Xaiv Kaub hais tseg rau kuv li no, muab hais rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Lub paj tsiab peb caug no ho tau mloog zov xwm kab thiab yeej muaj tseeb tiag li ntawd tias kuv yawg Xaiv Kaub tus kheej nws tseem tuag lawm muab dab neeg no tseg rau peb sawv daws tau mloog ua keeb kwm tseg na.